Meɖe nèle Eʋenyigba TV dzi. Ta aleke woyɔna wò ŋutɔe? Woyɔna nye be Klutse Nicholas. Klutse Nicholas. Ok. Wogatrɔ yɔna nye be Buffalo. Buffalo. Akpe. Ɛ be galamsea, ewɔ galamsey dɔ kpɔ. Mewɔe kpɔ. Nu kae ke nènya kɔ ku ɖe galamsey ŋu? Galamsea, eli, tɔmetɔ hã li, eƒudzitɔ hã li, edumetɔ hã li. Galamsey nu nye menya kpɔ ku ɖe ŋu nye be tɔmetɔ la, Ee, ne mènya o, ne nɔviwò nu dɔme ve na wò la, ate atutu wò akɔ xlã ɖe machine ka dzi. Machine atso atso. Alo ne mènya tsi ƒuƒu o la, ate age wò ɖe atɔ me. Kple su be nànya tsi ƒuƒu ma. Ne mènya tsi ƒuƒu ne etsi tɔ me la, alo ate azu galasinɔ woaku. Evɔ gake ne enya tsi ƒuƒu la, ado go. Eya last aɖe mí yia, nye master Edɔ nye ye ko bɔa gala ɖewo le tsia dzi ye ko bɔa be ava yi tsɔ galo ma vɛ. Nama sigbe ɖo gala sia ne tu bala la, bala va ɖona toa me. Eɖona toa me gbadzaa gake la edoa nu le bui ne ge ɖe eme gake silike le edzi. A ekuma tsi ƒu yina ŋu ko ekuma ɖo ke kpo nu me ɖo matɔ afɔ anyi ko eme dzo yina vi me katakata ma. Mebe nɔ Meƒe me metɔ me tsi ge. Ke medzo ye meda ɖokuinye ye meva ge dze ekpo aɖe dzi hafi meƒu tsi hafi do go. Gake nyemeva bia nye be ɖe nu ka ta mekɔ galo va eme ɖo gama goglo ta mele te yina woklo zikpui. O kaka míakpɔa míwo ŋu ŋutia ame kuku ŋuti va dze ŋu. O nu kae dzɔ? Wobe nama ko nye wode wobe dekɔnu ma. Nama ko nye kɔnu ma. Mete nu keke gɔ mete ɖeɖe gɔ hã ke fiɔ va ɖi. Ya vɔ gake ne menya wɔwɔ ye alo wò nu dɔme ve na masta wa masta ata kɔ wɔ dɔ dzi. Ega ye ƒo gbe ne tɔ la. Ne woƒo gbe ne tɔ la vɔa woyɔ wò ŋkɔ nɛ akɔ kasa kasaƒle tukpa ɖeka koklozi ɖeka. Ate ayi ɖe edɔwɔƒe kura wò lãme katã wɔ basaa menya nuka wɔm mele o. Baɖebaɖe ko etsi tɔme. Etsi tɔme woadi wò ʋuu wole wò kpɔkpɔ. Ta ganasi ne yi la, ele be nànɔ aware, ele be nànɔ ŋudzɔ ɖe ɖokuiwò. Evɔ ne mèle ŋudzɔ ɖe ɖokuiwò o la, ke nàkpɔ be wò masta tsɔ wò tsɔ gakɔ xɔ ga. Enu eɖewo kura wole wò ble ge be va ne ayi ge subɔla dze gaxɔƒe. Nenye be Mawu meve nuwò oa, mate akpɔ xɔ adze ga. Gake ne Mawu ve nuwò la, Ame yi le gama ta gblɔ na wò be nu ya le dzɔdzɔm fifia, ele be nàsi ɖo. Ele be nàsi ɖo. Ta last ɖe la, gbe ɖeka gbea, mí li woku nɔvinye eŋu le esi. Ke eŋua le esia, ye ko ye ko míse wobe ŋkɔ le TV dzi. Wonɔ agement wɔm. Ye ko nɔvinye be ke yeadzra ye ŋua ne míayi. Ele be wò nyateƒe me be yi, nyateƒe me be yi. Ye ko kɔ ŋua dzra. Abe wodzra ŋua hundred million. Eko mí yi ɖe Cape Coast. Cape Coast mí yi ko mí va nyi fe le gama ƒle enuwo le gama nyi fɔ ayi. Eko wokɔ mí do ɖa asiama. Kura yi kura nye me va shi Cape Coast bankɔ gɔme dɔ le gama ɖe eŋu ke o ame yiwo le filling station gama ŋutsu aɖe nɔ petrol kple diesel dzra. Wonɔ nye kpɔm ʋuu be ah baɖi ɖe ŋke wɔm wole le gea va ke ŋke le dzi ba round to three. Kafi nɔvinye tso gɛ va, va tso me yi aƒeme. Kafi wova nɔ nye dim le aƒeme, wova nɔ nye dim ʋuu. Kɔa anya be meva shi Cape Coast ye ko va kplɔ nye le gama. Eke wova gama kple apa ɖe ŋuti ɖe aƒoe. O, nye ŋutɔ nɔ kuku ɖe le kuku. Ye ko mi dzo yi aƒeme. Kafi be mi dzo yia, ye ko gblɔ num be etsɔ mi yi ge. Efonya, nyateƒe me be etsɔ ma mi tso fla mi ma, mi yia. O, gake meɖi tsɔtsɔ na mí o. Wòyi asia ma, va kple bagi kple nu sia nu. Ye ko va. Eye wòva ko, ge ɖe xɔ me. Kuku le dzi ʋuu. Woko wova wova wɔ ga ne mí. Wova wɔ nɔ tɔgbi fisi nɔ ɖe enuwo me. Ye ko be mí do go, mí do go ʋuu ye ko be mí gage ɖe eme, mí gage ɖe eme. Ye ko ʋu bangi, ega, ega. Ega, ega ten cedi note nye le vovo, twenty cedi note nye le vovo, fifty, 500,000 note hã le vovo. O, mumu ku fi wòle be ame ɖeka yi dɔgbe hafi nɔvia akpɔ ga. O, afɔ ɖe abo menye be Mawu ye le dziƒo ye ve nu ya ye wobia nye be ɖe mele mele smoke oa eye mebe Wogabia nye ke be me smoke o, eye nye mele o. Ye ko be wɔ ka ha ma nu ɖe. Ka ha. Ye ma nu ɖo. Eku me ke me. Eku be. Ŋka ta wòbia be mele smoke wɔm o hã alo menu na wui o alo menu na gbe o hã ŋka ta wòbia question ma ɖa? Ɛɛ nu ye ta wòbia ne be eɖewo eʋu me eke me le zã la eʋu me lãme nɔ ge nu be alea ame ɖe anɔ aha ʋu eʋu nanɔ lãme nɛ nɔ. Evɔ ne wonɔ aha hã aha nuna ʋu le lãme na ame ɖe. Ee ega lolo wo ʋu. Alo dze fifia. Ee ne dze fifia ma ko eʋua dzi. Eʋua dzi. Ne na nu gbe hafi adze fifia ke fia wole toto gbe. Ese nye nya me ne ma ɖe. Ok. Ɛhɛn. Ko ewu mi do goa ko mi kɔ gbɔ do. Ko ko be ele mia dzi tete mi nɔ be ga wa xɔ ga. O tete mi nɔ be ah. Ayi ko mi do o ɖo kɔsi ɖe ave ne mi. Mi va ame ɖeka yi takra ɖe ame ɖeka va ge. Eva ya wo. Me ka yi le takra ɖe? Nye tse nye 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 tse la. Ah ok. Ye wo ne va yi ge. Ye me va la me va ƒo ge. Ok. Eva ɖa wo no le kuɔ via ɖi. Tso eme be zi ɖe gama be ega ɖaka vie la ele be ma tsɔe kple du. Eku fe amewo dzɔ wo na va tsɔe kple du. Kple du. Ŋka ta gbɔgbɔ aɖe ge ɖe me o alo nane nu ƒom to me. Ah. Alo nu ye di mi le ta. Enu ye di mi le ta. Enu ye di mi le ta. Ne miakpɔe. Esugbɔ wu eke mi ŋutɔ mi le fu kpe. Tso meva ɖe tso ne me yi kɔ eteƒe kafi amewo sɔ gbɔ pa wu nuvi menye nuvi o. Ale na kpɔ ga la tsɔ na kpɔ esu gbɔ. Mi le nu ma dzi ʋu kekekeke mi va kpɔ ga ɖe kɔ. Eko mi va yi ɖe hunɔ la gbɔ. Eko mi biɛ be mi be mi kpɔ nanke le wɔna ka lia. To ele ne hunɔ la gblɔ ne mia ebe ma mi va kpɔ ga kɔ dzi ta mi mi le si le si. Da mi ga la hã fie. Da nanke mele mi ga wɔ ta mi dzo. O efo nye mi dzo gbɔ va ƒe ɖe. Eki mia ɖu hã ɖe mi kpɔ ɖe mi va yi ya ya ya. Efia be ke gama mi kɔ yi gama ne mi kɔ business bubu ɖe agama anyɔ awua. O efo nye mi susu me trɔ nema. Mi susu me trɔ nema. Efia mi le di gan dream. Nye yi ke ke nye me gbɔna kra be ne nye asi ke ko me ʋu ƒle ge le ge gaga va va. Ok, ye me va yi nenema o. Va yi nenema. Ake mi ti de ka ve hã because no dzɔ nenema ye. Ŋkukui va na ta amewo ti va dena ka ve. Ke susu ka va tame ne mi by then o? Eke susu ye va tame ne be nye meku me va ma dzo le aƒe ma va nɔ gbeto me ʋu eza shi kafi ma gbɔ va aƒe me. Nɔvinye ye hã le gama. Ta mi ga yɔna mi ne o. Ye hã be menɔ aƒe me. Ʋuu fifia dada la va nɔ biam be ʋua ɖe ʋua ɖe ʋua ɖe kple srɔ̃wo va nɔ biam be ʋua ɖe ʋua ɖe ʋua ɖea. Vɔa ale wòava kɔ nya toa ezu dɔ. Gake ame ɖewo va fi to fi na woƒe dada da woƒe dada va nya be enua wɔ be mi ye ma. Ok. Ta ke wohã nya ɖe afɔ ka ŋke woɖe kɔ ku ɖe alo aɖaŋu ka ŋke wona mi fia o? Wona aɖaŋu aɖeke mi o ke boŋ wova be meble yewo viwo ta efulele va me. Ok, me kae do susua ɖa? Woe do susua ɖa alo wo velia do susua ɖa? Nye velia ye TV le si ta ye nu sia nu kpɔ le TV dzi. Ta ye kpɔ ye wova gblɔ nɔ ye ne da asi ɖe edzi be yewo yi. Ok. Ne da asi ɖe edzi ne yi. Ok le ok abe nya ɖe le asi wo be agblɔ. Me me ɖi tsɔtsɔ ne wa ko dzra bɔ hã fa se hã ko mi yi. Ok. Mi yi gama. Ok le mía katã me ne to ne ne kpɔ enu ne se hã ŋutɔ ne kpɔe to me. Le nukpɔkpɔ ti nua ke ne ame ɖe gale advert ma wɔ le TV dzi fia alo ame ɖe be na dze gaxɔ ge ɖe nya ka ŋke na te akɔ gblɔ na mi fia o. Megayi o. Gbeɖe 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 megayi o. Megayi. Ele Ʋenyigba TV dzi lo. Ee megayi o. Megayi gbeɖe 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 gbeɖe. Ne wɔ dɔ na ɖu. Megayi o. Ta fia be vi ke ne kpɔe. Zɛ. Ne ne ɖi dɔ nɔ. Ne ɖi dɔ nɔ. Megabia ŋku ɖe ame ɖeke naneke ŋu akpɔ nane abe yina ega gã xɔƒe o. Enye wonya fia. Gbeɖe gbeɖe gbeɖe. Megayi megadzroe hã o. Ok. Megayi o. Yo. Ne wɔ ye ŋutɔ dɔ na ɖu. Mawu le asi Mawu le asi de ge me ne ɖi. Efukpekpe le me lo. O.